Je ne porte pas de postiche, ni de fausse barbe, ou de fourrée. Et mon patronyme, je l'affiche, c'est mon père qui me l'a donné. Pour goûter ma mythologie, pas besoin d'être hellénisant, ni d'être adepte des orgies qui éclairent le temps présent. Moi je l'éclaire à la bougie, ce présent qui est pas un cadeau, pour y dissiper la magie de ces trompe-l'œil en farandou. Je n'ai aucun tour dans ma manche et ne suis pas illusionniste. J'ai pas l'avenir doré sur tranche que l'on attend sur une liste. J'ai fréquenté des aquariums et leurs poissons mélancoliques. On dirait le musée de l'homme, ce n'est rien qu'un effet d'optique. Ils infestent le dictionnaire sous de faux blases, ça va de soi. Les plus riches sont dans l'annuaire et se mouchent dans de la soie. Je vois dans les arrière-boutiques leurs fausses portes dérobées s'ouvrir sous des gradins antiques remis à des corps encombrés. Je prends des passages discrets, inquiet de l'or, tourments obscurs, vases communiquant leurs secrets derrière le mutisme des murs. Je passe à travers les murailles et mes valises à double fond voyagent en fourgon sur les rails dans la clairière de pierre au fond. Je range même mes chaussettes à trous dans le mystère des faux placards dissimulés sous les fronfrons ombre de 7 heures moins le quart. Dans mes écrits des cheminées, vous ménagez des doubles sens, et elles s'envolent en fumée, leur curieuse réminiscence. J'ai des corbeilles d'arrière-pensée qui poussent sous les faux plafonds de ma mémoire assez pressée d'aller renouveler son fond. Mais le manet et celle Fares a compté, pesé, divisé le nom de qui faisait Flores et qui va bilan déposer. Je ne porte pas de postiche, ni de fausse barbe ou de faux nez. Et mon patronyme, je l'affiche, c'est mon père qui me l'a donné. Le bruit de la farine, on a le 14 octobre 2016.